Yeah. Talofa lava Samoa. Se o atu nu pele i le loto ma le anganga. O le mea le ua tula i mai le sunga ia tuila e pasa i lele. Ua matua i maua e mamakaukia le mea le ua iai le tūlanga o le whaalumaluma, o le whaamaualunga, ma le malosi o lona tau whaatau waainga o sui mamalu o le palemeni. Sa whapea iai sea o onga, au le mele wa aia kuai, le ai ua atili ai le tūlanga o le fau malo ua makua i wha ke kele ngā. Ia ele ngata fo i lea. Ia. Ar ka ngakaringe i o puloku. Ka ngakaringe o puloku. O lea a whaato a mauti noa nei kalaanga or ka ngakaringe i o ka ngata, ka ngaka. Tulou lava ia swafa pulotu langa e iai nai paanga manai ainga sa meli mai a teau ele ngata ile swafa sala ia fa pena foi ile swafa pulotu. O le ala sa meli mai a teau ia matu alalo mai mus malia o le uso o mātou te langolango ma fia e whanongolongo i lau porkalami ai malia o le uso tu alalo. Malia lo fina ngalo aua lavangi koe ka ua mai se ingoa se swafa o puloku po sala. Ona, ele ai masesi o mako o fia makua i mako ingo ia. Ia ua talia fautuanga e whamalulua tu fo i pa ia swafa mainga. Pea whapea ua afia ia swafa ia e moni lava o tau. Wow. E tumu loto whaaloalo, ua talia fo i malanganga whaaloalo, malanganga whaaftai. Ai ar tu alalo, whaisko fufuanga. Pea koe fo i ia, o le ua maukingoa maikala angar kakange o puloku. Leva lea i alanga au lango. Ia e uma tatou wo atua i tatou whasoa. Se i makua i whaalongolongo le lei mea au lango puloku. I le lako vale o ia kānata. I le lako valea le valea. I le whavalea inga i aifu. I kā ngaka. Ia e tātou te whaasoa ai. Ai mua lava. Ia ona ave mea i matautu sa. Whaafo i vi inga mai whaaftai le atua. Lo tau pa ia ma lo tau malu whai ono tātou au lia mai le neas fau ma tango fia o tau sisira mai. Le ae whainga ruenga. Le ae whainga ruenga e sa o eleska mai kiki. Statupe. Sulu a leo lua. E vi ia ile alo whamalanga leo le atua. Ona ole malosi foa e whamanianga i tele. Ole malosi tino, ole mawhau. E sili lava la le nganga. Ia, leo mwhai ana tātou whatino tātou tiute. Ua mai a mai vaenga o ngaruenga mai tai au le nei aso. Ia, le ala tapir pena tu fo i whai unga ngaruenga i le afiafi. Ai, e wha fo ilvi inga le atua lona lo whamlona nga lei. Ia, tai tonu lo maua o tau le malosi. Ia, ma whaamanianga i tele. E wa ai aku le kele o paki, o paki lunga sauro lo, o osa pa paki ua. Ia oko, mele le anga ngofo ko kasinge. Mele le anga ngofo nga nge ya eso ya Paula va vala wina le tua. Fatalo fatuai I woma pa umalava mus mal fa soa o tau o subscribers umalava mus fa fetai. Fa fetai. Mai mau peng va pe kerenya ku pe mu fai me alofa uma ku kisimasi. Ai ui lea ia whaftaila o tau lango mai le nei tau sanga a tau tatou maftanga. Ia ua matua I mawhanawhana lava tatou maftanga ua iloa aku lea o lea. Fia e makamaka kui kou tāpenpenanga e ala I o tau videos. E tu mai lunga.
malo faftai malo unsai tamama tina matua ye wa mayo to ya malo lava tawa tai malo unsai ya ol pa ia la inga salevi faftai te talo faftai tautua ia tātou whainga malanga le nei tausanga ia o toia seanga ona o tātou tu vai atu lea i le aso faa manatu ina ai le whanau mai o le pepe fau le pepe whai mai o lo tātou alii mo lo tātou whaola o le Emmanuelu lava ia o Yesu Keriso o le na toe tu manu malo ona o tātou wangasala ia vi ia o e tama i mea le lei ma mea sili ua e saunia mo i mātou lau whanau. Ia aele i amataina le tātou whasoa i le nei vaenga o le aso ia e toi whamanatu atu lava matua lalo atu. Like, subscribe in kako channel. Like, subscribe. Umanga e subscribe. Ngai kangole kiliki le kama ilongo vanga le ka o le notification. E alwaku mea kako whasoa i le aso ma le aso. Ola o mea fo inga e whai. E umola ukango screenshot umo. Ai ku ulungo le kako Facebook. O tau lava subscribers. Ian tau sila la ia a tau sila tu ele pa ele longo. Longa winga o kele kiri kinga le notification. Longa winga o fa au. O fa au. Ai o le notify o kilikia o subscribe ma le longo pa e tango e tu longa Facebook. Ia se e o tau sila i foi. Ia ma watu ai fo ele whaftai man whamalo ia au tau malava tātou ngā lua whaatasi nei tausanga ia lea ua manuia mea malava tātou whaia lea lofa malanga leo lea tua ai au lea mata tātou whasoa ona e whai lava sina whiololo nei tātou mata upu tātou whasoa iai ia ua lea toi pōse lilo Peo le aso nafi le asa whaatinoina whatau nuu ai le whaatalatala noanga mātango fie alana fionga i le pāle mia o se o tātou atu nuu. Pele o Samoa, le susunga i le la aulia le mali e toa, le watea polata i wao Fosi Smith. Ia ma le mamalu fo i o le au whaasala lau. So le me mali. Ngari ko o lua whaasala ia au whaasala lau ngō vai. Wow, fiu e vai e kula friend. Kere lo pofe o iai. O fi we vala au lau fre e va ai aku po kuma i lau friend ani ele o ia lau friend ia walangi mo le valo mai o nguku i kua ke ia wole sau o ke valo nguku ale o ke ia wole sau e ale fafsanga i mala fianga palmia e ave yanga city o tu ai ngata la nei o le matua i nanka ungal mea e pala ai e o valo mai kuapa. Awale o mai, a mai i lumo la tau finangalo, whaso la tau finangalo ma le fionga al palmia. Ona wha amala matu lea al palmia. Le sunga al palmia. O mata upu ye, lepe ye, e a foi. E wha se mai la tau tustala. O le mea la leo sa wha i mai kua i lako Facebook, ma foi. Ma sa mala mai, ma whai mai ngei mara ngā, Ile a fionga al palmia man whainga malo. O se mea ele manuia. Awa lela unka koe loa kungi. E fia alu e whai kala pelo mkala i kala pelo i lunga o lapo kalambel Radio Samoa. E fia e valo mai le nguku i kua i lunga o Facebook. E wale saula le anga whai akula lu sau e alu e ave au whasidinga o inga anga whape ke sau e ave au whasidinga i lumala fionga palmia ma koe o fia koe o whafkaia a lea lau wailo aku ia o lau tu alalo ma lau whautuanga aua ngi koe kaukala mai lo nguku o elea mainga i kua Facebook e le kai kainga malula mamaya o elanga o ele skanga le mai kau aku o le makwai e loko leanga i le fionga palmia
o oeles kanga kale mkau kumakwa e lokoleanga le fionga palemia e ke kaufa kauwa ainga le fionga palemia o launga ngana e ke lau mai ai le lava o onga le fionga palemia anga ngana nga le ko ke masangi anga le se faku sau fa sa nga ile ma le fionga palemia ia o te whaftai au ia nei mawhine sa awaia tu whatatanoanga ma le fionga palemia. Ia ua wha matala wili ili mai ai nisa mata upu matanga o fie. Langona i fol fia. E tau mawhainga tato whainga malo. Lea ua matua makua i. Ole ale koe malo lo kako whainga malo. Ole makua i wa esere saulau saua kako whainga malo. Ole makua i ngalu lue puno wai. Mo se man buia se tato tunu. Atau sila tu fo i wheiloa inga la fionga palemia mal whainga malo. Ma vaenga o matanga luenga tai tasi. Lea fwoi whata maea le wheiloa inga ma le MPE. MPE, Ministry of what? Enterprises, MPE. Lea whata umale lato, business, Business, MPE, Ministry of, wangaloe kia ulfai ungal MPE, Enterprises, Lea la sa, atau sila le sa moa, ile malo loa le fiongal palemia, talu ona toi fo i mailana si inga ngase. Ola auli lava lea e le kai inga suia. E le ngofo e feal wai. Feal wai e fe wai matangata. Mana tua fo ila matanga mainga o whaalawi loa. E le i malolo, ia wa mae al feiloa inga mai tu malo. Le ua whaanga solo mai feiloa inga ma whaauru lunga matanga luenga. Fa solo mai feiloa inga malangka peneta. Fa solo mai feiloa inga male autostala. Lea ua fa solo feiloa inga ma lii ma fo. Pule a lii mfai pule o le atunu. Tau sila iai ile le malolo. O le le manu lau ti lea tātou te o le se ata le tau te sila tu iai e tau whainga le tau whaila fionga il palemia Samoa. Toi, wha mau popo mai tono tātou tangata ina ia o tātou ngalu lue whaatasi. Mō le manbui o le tātou atunu. Me le kau kai e manatu a lofa le atunu. E le o se whaavivii. Ai, o tu ainga tai e tau na o tātou mana o mia. E le whaapeanga le lua kua whaalua lua ringu fua poku mai peo le mea sa whai niso tai tu loo voi lava latu tautua. Ai, o lea, whakao kākou wa ai lea isi kai e le malolo. Whaasoa i le vaenga. Whaasoa i le vaenga. Whatu ai foi. E moli mau moanga luenga. Ai le o kele o kala. E leo le kele o le kala. Mātango whiala o whaolongo nei tae au i lana la unga i le la tau whailoa ingalea lea ma le vaenga leo le au whai pisinisi. Au whai pisinisi. MPE. Wangalo ia au sole le sa omantua au ngalo i te aua. Vaenga le au whai pisinisi. Mātango whiala na la unga. Ia, o tūlanga na i mea tau tai. Lea la sa whailo maila na whailoa inga matustala i le asuan nafi. Ia, na o le lua lava ia vaenga tā ua lava. E matango fie mea uma lava. Ia, o nau no fosida fie tato atunu. Ai na le lua lava mea sa o mana o tato whaasoa mai. Maila na whaatatanoanga ma le vaenga lau tustala le asuan nafi. Mua. Ia walipatia mai whaatea i o le press secretary. Ale malo. Ia le fionga ia nanai. Lave tu le tufunga. Mai lona tofinga o le press secretary. Wha malo lo le tu mau mo le whava yaso.
ai o lo whaanga solo ai su enga le pisasi. Ia e tusai mal whawhita uli le sa tupu mai ile fasa lauina o tala se mali poti se. E ala ile mtanga luenga o soifua maloloina. Ia mana tua fo ile ia le news nganga sau mua. E ese tangata na fasa lau mai utofia vea masi i ole o mtanga luenga o soifua maloloina. Ai le ileva fo. Ai koe oso mai. Wa ese fo, ia o si tina la leu wha maonia. O se sasi, ele o se sasi. Ya ua ia, o se whawhita uli pito sili o naonga. Ona ai se o tamadi anga o tangata whainga ruenga. Ya, o kele iloa pe, pole mea sa whai malmautinoa. Pe o se sasi. Le lau wha malo lo mal whawa yaso, with pay, o lo maua pea lana tongi. Ai a wha pea e mae al whawa yaso lea, ai le mae asu enga le pisasi. Ia o na wha awaua i pea lea o lo na wha malo longa lea. Ai le toi maua se pay. E le toi maua se pay, o le wha mani nonga le na. Ai a mae a esu enga pe wha pea e alu lesi whawa yaso o malo lo kusa walua i ngā masinga. O wha malo lo, ai maua mailei unga e toi foi i ala fionga i ana nai lana ngā luenga. Ia e toi to tongi uma le malo i ala le whawa yaso lea sa le tongi nai. O le wha mani nonga na ma le saunoanga manino le na ala fionga le palmia i lana wha tatanoanga. Solo e manino lava. Ia ua ia o lea o te mana o te whesili atu i se o tauwhina ngalo. Le pa ia mal mamalu o se o tātou atu nu. O te whesili atu i se o tauwhina ngalo. O le as tauwhina ngalo iei. Tau te whina ngalo e toi wha au lana ngaluenga pe wha malo rolo, wha mukalo. Ia fa ali mai so to fina ngalo i sau comments pe tusa malo fina ngalo ai wa ia Elena o se pau ile o se on to singa se ale sunga ya night ele o faisinga kele ma ua matua i tele mea ua lauman ai fainga pi o ale tangata le nei talu ona tu la email fainga malo awa tangata le nei. Ua faisi leva tele o tausanga o ngā lue i lalo ta inga ale sunga i atu i epa. Sa ilele maliene ngoi. Ua faisi leva tausanga o ngā lue e lona winga. Ua mawhangal mafkanga kamaia. Ua foi kamaia i lalo kuila epa. Ele o ngika ngaka lile. Mo ia. E faali atu alo u ia manatu nawa. Ele o ngika ngaka lile. Ai. Tātou tālia. Tātou tālia. E toa tele tangata o whaalilo lātou le fia. Ile sunga i anai. Ia mai tele foi mea sa lau manu ia ilono swafa. O tele wha sino. Pe o te tusi lima. Ai o le whaatino ina o lananga luenga. Sa tangia mai ai tūlanga o le wha maoni. O le tūlanga foi lea o le o le kuwai lua. Ele lua se lau pasene lana lango il whainga malo le tūla i mai taimi nei. Lona winga o tātou whtango whia tuu i se si i whaupunga. E wha fōlinga ai e le o iai le ami o tonu i le whaatina ina o lana ngaluenga. O se upwhaingo fia na ia, ai e tu atu lava pisa sil na tau fina ngalo. Ia po le ase tu langa le atu lai mai. Pe ia no fai atu. E le one tangata Samoa. E le avea le fia se fulu tau sanga sa e ngā lue mai ai. Pe wha pea ua yailau experience le ai. E le ka ua. O le mea pito sili o na wha ua al whainga maa lole wei kaimingei. O le tautua ma le wha maoni i lalo le taita inga
ale whainga malo leo taita ia le tunu o taimine. O le mea pito sili nā taua. Ai le whapea ngā sau kongu pe pāsese vanga le langa luenga e su me whakaus whalawa. Ai le wha maoni whatine no tite. A le mea tau na whai. Ua ta tau ona ave ese umatangata nei e le wha maoni. Leanga e tau mia ma pe e kaukoso i le alu whatuna ina o ngā luenga le whainga malo le taimi nei. A le nau tau whafonga mai. Nau tau whafonga le saunoanga sunga la ule mali toa. E le toi malo lor whainga malo o le amakua i alu lava e whaile la tau ngā luenga. I le ngata, i le mea ngata, i le mawhai. Ia wanti la ia. E o fo i whaaululunga matanga luenga. Po CEO. Mangkuan me le sa kupu le sa kalunga kula i ma ia kule epa ma fia me turolo waswafa CEO. Kusa e umalolo kong kalaki. E kere whama vai. E review lau kong kalaki. Ia nga whaila, ia pe koe whaau. A whaia ala sau kamale la po sau kengi ale la ke masangi. Kasi akala ia koe whaau. Al mele wa whainga malo, no. Malo kong kalake, finito. Motou sila le meta o le wha maoni, moni. E treat tangata uma tutusa. Tutusa tangata uma e le wha apea si ilesi, ai wha savali des. Whai mai le sunga lau le mali atoa, e tūlanga yo CEO, e malolo kong kalake, finito. Malolo, koe palai. Ia kukusa ngai ka ngaka e o aku e fia maua le avanoa le tasi. Ma oe le sa e sa wha. Ile no fōa le CEO. Se le makelo anga o lolang sa unga ngal mea ngā. Whai aku sole. O le mea kongua lea wa levang kaunga whai mai le telo tausanga. Ngali umalo o lau kong kalake. Malolo. Alo koe ka penga mai la kusi apalai. O mai e o whaatasi ma i la tau ie apalai atu. E koe whaasan lau le vangoa. E le koe whaia mea pi o sa i lele yang whai ngale uma. Ai le whalongo me ke au ele koe whaua walau kong kalaki. Awa mea ngā whai. O le mea ngā. Lea e whai ngā tā i lava o na taliang o fie e whaaululunga matanga luenga taitasi. Le whainga mā rolo tūla i mataim nei. Ai sea, nanga wale mawale privilege sa ia la kou, sa maua la kou kaimi o kule epa. Ai wale pokol ka māloa. Pokol ka māloa. O mele sa whai? Ia o lela umala kong kalake, ia e mangkua o lela saongi whainga pāloka wa. Ai umalwa e ngā e pāloka e kia o e koe whaupopoka sangaro. E lengi mea, o mea mo i mea kupu, o mea mo i mea whai kule epa. Sa i lele. E leo koe saola ia la ulian male tōr kaimingi. Alu, transparency and accountability. O le mea moni malwha maoni tau ana whai, ai sea. Leanga e tatau o na tutusa, le tritinga o tangata malava o lo whainga ruenga le whainga ina malo. Kei loalat kai minge i whaururunga makanga luenga maleula makanga laka inga umalako na kongkalaki. Kai miangi o pipi ilo ya wole papas tu ilo awa papala audi lo. Kai miangi o pipi ilo ya papala audi. O ya papas tu ya wa umawa ya wa ole privilege nga sana ko moa. Ele apalai. E whaile review at pan mia malangka pingeka matpisasi. Pulela ia la kope whauau. Kaimingei, no moa. Ale umaro kong kalake. Finito, ali fafo. Koe whai masa kusa apalai. O mai whaakasi peko e lima peko a whakanga kai apalai i lava noa lea. Ia tutusa o tau. Ele kere sau o oi o CEO. No. E ke sau o oi o le applicant. Applicant e ke alu e ke apalai i le tofinga o le CEO. Matango fie o le asal tau fina ngalo iai. O mea manino ma mea mama.
ele afia ai ni awala faala tua. Ia, o nisi suinga fau, ngā o mea faua o mea manino, ma mea miotonu lea tātou te vava ai aku iai. I le whaanga solonga o tiute, ia ma le tau ma whainga, asia tātou whainga mālofo. E sao ko la ngonga pe la ngonga ro ka fia. Pe ku ma ngi mea veanga yo ngi mea pio sa ka ko fa sala ma ya ka ko mai la so e a foi. E a fisia e mau mea. Ai fa ko kuanga ia au le ngi mea. Mea sa ka ko va ia la so e feoa i mea whanga ua CEO ia ma whanga ua whai pule ka avale al malo ma ai sa vavalia kuala au fai popo e o lea onga ia masela ko kanga pepa vangale o lole popo o pangi keke ia ai a whanga o ngi kanga kau CEO ia mai malako lunch back vangale kumu mo meo o scramble eggs whea koi fo e le toi mana o mia e na fionga al palmia ia tu ai ngā tweetinga nga ia tutusa tangata uma i le sila. Tau sila fo iam tau whaafonga a mata mai lava i tangata whaingaruenga i le awala. I lana la unga le na whai anafi ma le matangaruenga le o MPE wa ngalo e kiau. Ngalo e kiau le MPE. Sa ova aia kuai kua le loko tumato anyways ka ko se. Ole mata upula le matua I wha mamafa ya o saunoanga na fionga lauli. Ole tūlanga le iai le aisa I Samoa. Le tūlanga le iai le aisa I Samoa. Ia, o lea ua pasi aloa ia ka peneta, ia masini wha ata fau malava mole ofisa o tiute. Ua pasia. Ua pasia. O whea sa ia ingei mea, mai le fia kausanga, o kula I maisa I lele palmia. O fea. O lea sa tantanunga. Sa mawhai e sa I lele o na whai mea ia. Ia ua ia e mawhai. E mawhai e sa I lele peitai. E le I manga o e whai. Ona e iai awala pio lea e tua. E ia awala pio e tua. Ia o wha o masingi wha aka fau marawa mole ofisa o kiuke. Ia ua toe tā pena le malo e le toe wha atalia. E le koe wha kalin malo. Nga submit mai a le quotes o masingi. Pingi. Wha kauroa. Nga submit mai a quotes o masingi ia. Whai. Pingi wha kauroa. Aisea. Ua tam whaile malo ia wha nati wha vavave wha taunu ina o fofuanga ia. Ona o awala o onga ia le wha asao, le wha asao le aisa mai tono se tato atunu. Ia kaunga pingi, ia auange I o aku whai unga kausanga lea. Ele, au kela ngonga, e o aku ia makanga kausanga le la sau. O sol mea, masinga fau. Ia, submit quotes o masini, ia mawha atau loa, mo malaiva alele o wafu ia ma post office po falemeli. O le post office lesi mea le masalomia le kele ai le afoi le aisa e ofia kui kongo ka kokungu awa o le akangia mai le ingi scan kongo opus ai manga kua o te mana tua tau sangan tēnei ia kausangan kengi. Sa lafo koe lau kingi pusa I sa moa e whaala ku le Whalemeli Post Office. O le kingi pusa. O le tō nginga le aula kapi. Tō nginga le aula kapi se tase kalapu sa moa. Sa lafo koe lau kingi pusa e whaala kuanga I le Whalemeli sa moa. Ia. O koe ngofo mo koe mawhau. Pea sole. Fefe e peanga whapea. O wa uaska ngaka veanga le kango fia le mele o le aisa mangu au kango e mamongo ko ing aisa kongo le o king pusanga e al wak kwal fale media lo kwali ko e aisa le ing scanners o le masalomia o lesi le au wala o le ke le fala au le la ku kong o post office o post office
Kusa o le kaulai umakako mafau I o le ofisa o kiuke le wafu. Malmalai valele. A le kau wakako mafau I anga le sau noa mai le fionga le palmia. Ele kaulo mafau sole sa o sole. O il fale meli le si mea le o alu ele o yai le ngalo ya kako. Ai fai si kele o e fai asi kele o ngai famomoli le la foku I ele il fale met. Ronga winga anga la foku ngai la king pusa ka sanga ngai momonga ko ngai kanga peppa veanga e kai faka lama. Lupenge wo ka milio nge samo. Peanga fa pea ka ke soli ai. Ngai me ole aisa Ia leala wa ole wafu post office o scanners. O scanners ia makua iwa ili le leimea ia ua tutupu. Ma e makua I ofo le loko le fionga palmia. Inga ua ia maika winga. Le mea ia o kukupu mai kongo sa kako. Lea sa kako moli mau. I whakarkarangoanga mai ngā le fionga I le komisina le tu mau le ingi. Soli, e makau kia. O I le matua I whate ia I le fionga palmia. Ele ai se rate ua alu ele maua mai ai ni whala au. Ele ai se rate o alu ele maua mai ni whala au. Ma o lesi mea leo va aia leo mol ma winga I saunoanga le fionga palmia. O ka avale ie feo ie ngei kangaka. O ka. Ele kai nga mawhai se sing whakau ia koe ngā ka avale. Nga o drug dealers lau ke whakau koe ngā ka avale. Ele ngaka I ka avale a o fale ngofo ai ka ngaka. Se kosi silai. A ele whainga ruenga. Ele whainga ruenga sale. Kamaya. Oronga winga kamaya. Ia o iska ngaka la moe ala. Ia. La koe whakau muska ka avale. So le pe ali la fai mai e sile le ko fai ak la ko fai ak la nga le pe se la ko masi fa ka wi se fa se fa onga ka ko me ai au kamaya ele fai nga luenga ai fe o I ka vale le mawengis ai ngofo I fale maka o kia se vai sa o ia sa o le fionga palmia pengi sifing e ka ngaka Pengi sifing e ka ngaka. O le tūlanga na o lea makua I ka penga le iai si o tātou malo. Ia makua I wā ili umai lunga mea ia. Ia aua lava nge iai sesi e sao mai ai. E iai lava sesi e sao mai ai. Se kausi sila ka kausa moa I tape nanga whainga malo leo iai kaimingei. Ai le ai mangi mea whapea ngā whai ko inga le valo mai olonga winga. O ia les ka ngaka lea. E iai ka maua lunga malo ma whai pule ia lau manu ia mai lako suafa. Lewa makua I ke I aua le koe. Bole koe loa kuka kolpo. Waka le koe wa ai kua koe whai mai sang whasalonga. Sang pokalami. Leo po o leo limong. E sili aku le ngā. E sili aku le ngā. O le malo lo le ngai lo le koe saulunga. Whaali mai le waa. Pei o le mele iai koe inga le kaimingi. Ia, waka fia fo I wale koe iawa e te tau lavanto no fo mafo vape ai. Waka lava fo I lea. Ia e waa ia kua le la a fai ia. Le la fai drug test fai pule. Waya kua le la fai drug test fai pule asa ngā alu ai lunga I ngā le kio ngā le leanga I oloka urua. Waya kua I fo ia. Fefe ai o aku I kausanga fo. O I fai pule o fa maa vai. Fefe kua I fo. Fefe ai o kausanga fo o I fai pule fa maa vai. O I fai pule e fa maa vai fa ianga le. Wa fefe le drug test leo fa ala. So sila mai le video lea pea ma 5 minute.
O le a whaamanino atu ai lava i la fionga pālimia. Ia lana folasanga lea e ala i whala au whasaina o no tātou tale tatanoa i lea. Ona o lea sa o te mantua le sa i nau sa noanga. O lea la ia i e le vai whapitua kai e screenings mo tutu i la vai. Ina ia mo te noa si a ke le au mai o whala au whasaina. O le sila mai no na fisili. Le le toi sa i mai la ia mo tutua o i tutu i na whapea i le o na tō lolo o mai le le esi. O lea sena tō tala pe sa so tai. O la ua sosa ni mai tutuila. La ua ile warehouse. Ma la fu fa solo le tato screen. Al tato screen la. E ia inga le fai o a fa pelo o screen na tu o alai masalomia. I le tau fie tutuila. I le tau fie tutuila. A ua ia ile red flag. O le red flag lena, e whatoa whatau nuu mai ai ni. Ma whauwhaunga lea, ia maua le tangata na vifore pusa, maua ma le tangata le pitia pusa i ni. Ia ai lua le tato maa le la tonki. Ma o le whautuanga volna na mai la tau o leva na la tau ta pena i mea nei o susuenga vapea. Lena leina maua isi mea ia na maua nei, na advice mai o. Wa ile ato paule mai, ia malato e o loo maia. Ia lea lana whatel tia, li tangata la koe piki ia le ato paule, ala ku, o kakal quarantine. Ia se iba ila kakul mafi fia o whale kongo. Ai ua leva o na whai. I tato si sirala ia te leo whale tu. Ai o te loa la ua la lango mai tu tuila. O le vai aso foi leana te nei na pasi alo i el kapeneta. Masini wha ata fau uma mo le ofiso tiute. Ua ta pena le tato malo i le tue whatalia. A mai quotes o masini nei ma wha atau mai lo masini nei. Mo malai wa lele, wafu. Ai mai se foi tu langa o le tato post office. Scanners, ia matua i va ili le lei le mele utupu. Mai e matua o loto. E le ai se rate na alu e le mau ai se aisa. Ioi, e matua matautia. A ta vale feo i tangata. A fale a fau e tangata. A tangata e le fai ngā luenga tangata. Ioi, upei ni sifi nei tangata. Ia. O le lava o tā pena le tātou whai ngā malo. Le tū sili na tā ua o alo ma whāna. Ia e mau atu le stangata e tō lua te ineti a tō tasir tō lua. Ia tātou vai e le mtau tio le mea. Ia. O a fianga na. O a fianga mata ngā na. Ia o tātou taun whaine iai. Ma o le mau la tau ia e asa ina ia rates ma mea uma i nisi fo teimu walu. E le ai se rate e le mau atu ai se teni titi tala vau. Tonu o whale o tangata nei. Ia lona winga. O mea lava nei e wha ula. Wha naua le tunu e whaia mionga matanga. It's very bad. Ma e tauna matuatu lai whaatasi ai le atu nu atoa o le talo sanga lava le ave puru maruari imwhai pule. Ia me se fo i tai o e kalesia o nu mafia anga o le ngā luenga tauna sila whaatasi ei sa mo uma e le lei tātou uma tātou te whai whanau uma. Lasau si sila ma lasau vavai a fia se si au whanau teine ai se a whanau tamaita. E le mwhainta tali, e le mwhai le lei. Ia e lafo atu fo i mātua, wa al mena o responsibility e mātua me nei. Ia e pe lava o isi taimi ia wa watu e mātua, ale o vai. Whawewhena mai mota maiti le whale, e ta lai ato fe a vea ia mātua, e whaura lai e fuala au whasai nei tonu. Whātonu ina lo fisa leo. Sai whamatala, awa nei toi teu ma whare ni up, whamatala me le aturu.
ia i loa le tunu le onga o le mele ua mai se al mele mai fafo mai o le nganga le na ma le fa moe tatou alofa i le tunu o taun tatou vai me o tauna finau e fo ia temi nei Ua tau whaafonga sa moa i le onga o le mea leo tu la i mai si o tātou atunu. O le whātua muanga lava ma le manulai tia le tātou whainga malo e ala le lato tau mawhainga lea e tau mawhai atu ai. Ona, o le sila le malo i le mata utia o le tū ngā ma le onga. O le afianga o alo mawhanau la iti o si o tātou atunu. E le ngata i lea, ia, ai mai se lava o alo whanau a onga, ia, o le asa au tō si sila mo le mauina le tele o whawhita au ina tupu mai i le tele o kolisi, nisi o kolisi Samoa, le asa mo le mauina i lunga o penga whailangi Facebook, ia, kama makengi a onga, so le maka ukia, kusa ele fesilingia, le afianga o nei whanau i le whala au whasaina. E le fesilingia. Ua te lele lato wa afianga i le whala au whasaina. O lea fwesali i poki mai fwoi. Se tasi o tamaititi a onga. Lea ngā alu ma whala au whasainga i kongole a onga. Se tosi sile iai. Lea fwoi wa maua mai li poti a le ofisa leo. E lato asfa inga le ngā alu vai ason kea ngai po vai ason tuatu. Lea fo ina maua mai ai e tangata e toas fulma leono. E a afia ai, se ulu ngā lii, e whai a onga uma i se kolisi. E tasi o lesi whai a onga le kolisi al malo. O lesi whai a onga le kolisi ale kalesia. Lea fo inga maua mai ai, i oso wha inga ia, i mea lava ia e kau o le whala au whasa inga le eisa. O le ala le malu lea kako ke wa aku ai ko kongu. O onga se tātou atunu. O le popo lenga piko sili nganga laua lunga i le awhionga il palemia. Ai sea, lea sa saunoa manino tātou te whai whanau umalava. Mai le ai se matua e le alofa ma pui i sana whanau a wale lumana i manuia. Ai a whai alwa ainga le kau kewa ai a kuai, maua mesau ngā li e whai a onga. O longa winga, o mea ia leo e whai kongole a onga. A whai o lewa maua leo ngā li i le kolua, e ko a fia ngisi whai a onga, o lo o whai a le wha lea lofa lea, o le kango fia, o aisa ma whala au whasa inga, ai oa o au kamaiki. E ko a fia. O lo kai kongunga, e le ngal kolua. O ke wa ai a kol makua ko a kel ai mai se la vai fai a onga tala vau. O lea mai kau aku, e whaisin ko a kele o whai a onga, lea wa a fia i makamiki a onga. E ko a kele whai a onga i lau kong fia la isa, ai o a kamiki. O ala ko mea i o a kamiki. O le mea la leuka ko mai kau ai kalu lava on kula i mai whainga maa loa le fast, mai le lua whelua tasi. Lea sa tātou mo le mawina ai malipoti ai, le maua lalo le tūlanga wo o iai wha ai unga o onga le whanau. O le vaenga piko siri le anga onga. Se tosi le sila la i Samoa. Se tosi sila iai. Sa whai e singa luenga sa ilele le valvalo ma le nguku. Nei se mea. Ele i popole sa ilele. Ele aingi me whaapea. Ele aingi scanners. O le milionga kupele le po fe o aluai. O afu ka ngaka o le akungune le po fe aluai. O fe ala aluai, ia nā tō sila fia umalava. Nā ua tō sila fia umalava. E maka o kia kūlanga lewa iai le afianga o na ialo mawhanau. I le tūlanga lea o le aisa. Ia leana, maua aku lesi ka ngaka, e ko a lua ke ngeki le whale, ai ko a kasi ko a lua. Se ko wa aie. Ele i misi lava se maasinga, ma se maasinga, o sau whasala launga. Sau whasala launga. O se a foi. Missing person.
Saufa sa launga leo. Olo tausa ilia. Ai ma fuli lava le tu pa o whanau teine. Tamaitai. Kai sfulu ongo kausanga. Sfulu lima, sfulu valu. Ole makua la iki ya. Ole makua la iki lava. Ai sei ko sila lai mea le maua mai i. Ole mea lea. Makua au ngofo mafo fauka kalolongo. Makua i o ingo ai ar fakingo ngalanga lunga i pepelo. Ele fa maungi. Oleska ngaka lea sa kai fa maile. Fa sofa ngua ka ngaka tu lo lawa sa kere fika ura swa fa malum pa i o nuku malan fanga. Kaka fa kai fa sofa ngua kaka ngi oli mongi maka ngaka i le lau malu i le esa. Lea o kau sila sa moa. Kasi ka ngaka. Ko lua kenge lai ai. Malong ko lua ko kas. Se ko sila ai. O lea la kau ke masalom. Lea ko kolo. O ila le kele nga leilo loa i kama i kengeki. Ako iki ko le vai aso o ai sa ma fai ai sa wanga mata nga ngi ka ngaka. Koi fa fo ina. Al mea fea koi. Koi fa fo il fale. Ele ai ni li poki a mea po ang po fesa yai. Le ai mangili poki maua me vai kai me longo. A mea. O la buko e maua kengi. Ele I fai engi susu enga po fesa yai. Se kose sila yai. O au kere ka kongo ma e maofalo loko pe a fai e a fi ai ni matua. E ona whanau teine ia e masangi nga leilo loa. E la ngona al whanau noa pe a wha apea. O kero whai akua mau ki ngoa. Pe a wha apea. O loo involve matua. I lato whanau teine ia leilo loa pe ka iwa yaso. Ai ke ua maua mai le kala o lau koe fo ia kule fali. Le aingi su enga leo esu e aile mafu anga ngā lenga misi. Awa mea ia e ka kau lavanga o iai ki uke masu esu enga leo. Le anga ele longo mali anga wha pe alua luaranga ile ilari kengi ia ngei sineiten titi whakaka inga. Ai laku uma leola, ai maua mai se mea. E ngofo leo le feisusu enga. O mea kau maka ala nkanga luenga o malu malo tu lou lava pa iam. Ai kalu lava kupu mai ngei mea. Ele e iai mangsusu enga ngoko whaalongo o ma il kaime koe fo e kinkikit whali. E iai lo masa salonga. O lo o involve ai makua. Pe ma nga o leo e whaingsusu enga. Ngei ke I fofka ngofi ka kouku wa ile ofisa leo ele aingi lako susu enga. Ai o ako e whaisusu enga e whapea makua. Lei aua le au koe fo I mai. Whai koe fo e masalo mia ai le involvement a matua I ko ai ngā mea ia. Ia leana na moli mau ai le fionga ale parimia. Whai mai. E le urunga li moli mau malo malo ele isolate le mau. Aka ko alua. Le mau atuai. Ia le whai mai. O le moli mau asu enga ia os whainga malo. Ele isolate ele maua ku ai se teine titi talavou I to tonu o le fale o nei tangata sole. E ka kaunga mako I fai se whaasalanga maka ukia I ka ngaka e onga ngi mea. E whaising ka ukia. E pe ia ling whai mei whaaula I whanau o le tunu. Ai mawhai ai mua meo a mionga makanga. O ako I ngā mionga makanga, ia leo ka koi loa lava pea o mai le tūpāne o whanau laiti, whanau teine. O ke ofor ka ngaka lea, ko rua kengi kongolong whale, morong ko rua. Kasi ko rua kengi. Ia tātou tatalo, pe es kai muli ai. Ai whai loa mai ngoa ngai ka ngaka. Ai iai alo kat kongunga I makua langa. Nge ke o kako avele mamafar kua inga I malo. Ai leiloa po o iai fo inga afianga o matua I me. Nanga o lenga whai mai ia na fionga parimia.
O whawhitau li matangane a te tauan e le tauan tū lai mai ai le atu nuu atoa. O le talosanga i pule mamanua li ma whai pule, tai tai o ka le sia o ngā luenga whai whaatasi. E sao? Ar kai minge kaunka ko ngā lua whakas, ele ngata i pule a li i pule malua li mwhai pule, ia e mase fo i o tai tai o e ka le sia. Ia, o le e whai mai, o le si mākua, e kalai ako e kalaloa mai, e whala au whasa inga ara e pupula ko e makan whangau. Tole, e makau kia. E makau kia. O ngofa mo koe mawhau whau yes wha inga e vai kai mi o longo. Lenga maua mai malu malo. Le se me o whai e iai. Le ima se mea whai e. O longa winga. Wa levanga whai e kakange o longo le mea. O longo le skaka o longa winga wa levanga ai aisa. Lea fo inga moli mausa muelu. O longa kua whawhinge. Lea fo e whai e aisa i mko kua. Laka le ho tau le sango foi. O kulanga ia e le o koe manga o lava le whianga palmia koe kupu mai. Ia makua i pingi lava. Pingi lava. Aua lava o lea wa umanga makua i longo le whianga palmia. Whianga ia le malo. Aua nge i koe kao fia lava se mea. Ai aingi me kupu. Wha sau umai lunga. Wha makala umai le akungu. Aua nge koe peo kule e pama. E ngā mea uma whianga e le. Ia. Au te talo au ia i le mtanga luenga malo. I whaatino la tau tiu te man whamaoni. Ma ia usta ia mea uma lava pei on tua lalo tuailea fionga i palmia. Awange koe ngā ilo se mea. Awa olo unga foi ngā. Pe awha pe ngā se mea. Sau umai lunga wha matala umai lea tunu. Wha lau i loa suafa i la tau ia. E mafua mai mea ia. Sole. Le misi se os wha inga. E mau mes kama i kinkiki. Kusa e saoa ia masalonga. I le vai taimi lea sa makua i whaakekele inga i lava le mea lea o le whanau teine le loloa. E le a koa vai aso koe whai mei o laua maua. Whanau ele i levanga maoku les, e koe sau les le iloa maoku les. O ila lele o hai o aisa. O le mea ngā leo ke of o makua i e ka kaufo i ngā mō lia mo makua i le il kula fongo. Pe awha pea makua i whai lele i aingi susu enga. Aua nge i koe o le mea leo ke rol melo mai kaupua. Wakau le koe iai kalu angkula i mele whainga maro fau. Wakau le koe iai ni whaasala launga o ni whanau tene leilo loa. Ia. Kere ilo pala amel kup, pol mea whaalafi makua. Whakoi fo. Atu langa ia tauna matala i matua. Ai e ka kau lava o ngā sila koko ar kula fongo. Pe awha pea o iaingi makua o lo o a fia i le saua inga o lako whangau kenge karu ai lea o le aisa male kupe. Whakoi fo. Whakoi fo. O lo ulava ia o lo lava ia manatuna nawa. Ai la uva ai tuai le whanonoanga lo paule melo ka o fia kaimingei. Ele o koe ngofongofua il malo. Ele o koe ngofongofua il malo kaimingei. O le mele o focus il malo. O le whala au whasainga. Au lava. It cannot be 100%. But at least ia makua isu e ia umakul pai ingaringei ua makua i mama umangi ka aka kongi umalfal pui aonge koe kuasa vangoa ai foi malo o faululunga mkanga luenga malafainga luenga malo e a fiel fala au fasainga kongi umalfal pui ai ngi fai pule a fiel fa ile malo kongi umalfal pui aonge kuasa vangoa ia lea o my fake pages. O mai fake pages ila al HRPP ku wai mai e alu le aisa la fionga palmia ala al melo fai palmia
e le lope ke o aku le ile afo le lope ke o aku fonga usu mo le afo al palming ai fa also se drug tester ele wa ele ka ua ele fa ilo al kaimi maleaso o kaimi nge ku se secret le fingal mea ele fa pe lo ngo aku ia o le vai aso fo wala fa ka ko drug test le lope o aku vai aso fo drug test ia vili ma ile fa pu ole upumonia e iai fai pule o la confia esa e iai fai pule o ke le fai aku nga o fai pule ale HRPP ai o le o ki fai aku e iai fai pule o lo tangfia esa ma pe fai mai ala o se fai pule o le fast po fea lava se fai pule pe mingsika a e kango fia esa Pua kakau, o ngā ese oe, leanga ele kakau ngā iai se ka ngaka soli kula fongo I ka kongu ole maoka e fausia ai tū la fono. Ele kakau, ele kakau. Pe pale mia, pe fonga fetalai, pe mingska, pe faipule, po le kuangai, po papastui, po oai lava, e positive ile drugs. E kakau lava onga immediately terminate. Immediately alu ese. Leanga o le sila sila kulea kungu. E le mawhai onga kowo mai. Whaali mai le whaafia mi o tonu o tau fina ngalo o le whawina o tū la fono ai mai mo le tunu. Ai mau ai o eres kakanga I kaunfia le esa. Ua e so lia tū la fono sa o tau whawina. O lo ua mga kunga ngawa. Ea, tau te oe fina ngalo i esa no mali yoi. Whakwa I fo. Leanga o le mea mi o tonu le na. O le mea mi o tonu le na. Ia aua lavangi I whaakawhat ku la fongo I se kangaka. Leanga o le whaavai papa ngā ase o tātou atunu o Samoa. No one is above the law. E o o foi whamasingo sili lea. Test uma kangaka I lunga o fisa whamasingonga mai. Test uma. Aua nge alo ai le suenga. O le winga la whamakalanga, ua kakau o ngā sue umakaka nge kilia uma ese, ai toe whai se amatanga fau, mosi o tātou whai ngā malo. Awa, ine te ua alu, ai kua ingar whai ngā malo I ngei ka ngaka, whai mea pio onga o kūlanga o le aisa, mawhala au whasainga. O na tua ia I fua lea whai ngā malo, ai le sena ko meo whai. O le mea kongu lawarenga, o lea e makua iri kaka I ala fionga I palimia, I kulanga leo whala au whasainga. Kulanga leo whala au whasainga. Ia makua I wā ili lunga, sa ili lunga, awa lava nge iai asesi e sao mai I le mea lea. Awa a le kilia ese ka ngaka le lunga. E fiu ka kou ka ofi, e le mawhaia. Alea koe ngā kiria ai, ngā kiria kongi kang malala ala whaka umaru whaile, lai whaka umaru whaile moa kule e pamaranga haenga. Lai whaka umaru whaile moa kule e pamaranga haenga, ngā lua ile 4 milionga o kupera kungu, aiso so la panka. Papas tu ye. Ia kose sila isa mo. O lea ai wa a makanga luenga whainga malo. Ele o koe ia yes whakali whainga malo. So le, o lea lava e whai le fau malo. O lea lava e whai le kau whai. O le kau whaleanga. O le kau whawalea I kangaka ngua sa mo. Lea lava e whai e le ngei koe inga so le. Se kau sila mai fo. Ua fase furu mon kupule langa I lima sfuto sano kongo palme. Whaka kupule o se me whake. O le wako meo o sua nā kala, whaka ua. O le whakakala. Lango wima o whaka ua le whakakala I whakakala. No whakasara I o kongo lango wima le mele la whaingi I
La fin kanga kala. Wa ole o fa ka o kala. Lo mo no lo. Te ko nga ile fa ka ka. E fa singo para vale e o mo mori ka. Ila Il faut regarder. il faut faire e fa sala o mer pane. Almeno o ia ile ka ko. Problema malo. Il faut faire ile ye. Se o moringo il problema fuori le fa chi la o il mele o ye pan bene o sa. Kau kia ele ya kole te lima kau sa no skapa e fonge ya kau kia me ya o fa ya ola la fa te ola ka mai te kwa lo fa ya ka o le mele o kupo o le la pula mai mele e ke ola ma winga o le si le pa menge o sa mo ole a nei kale le rola ole al fonf kale sa mo kalia el momeo ka fa ka ole ma winga al pa nei fa ka kala le a ye ngi o sa mo ole kasila le me o mo sa mo la la ole a lo ia sa ole a ka o sa mo e fai unga le la ko fonf kale il momeo le fa ka ko kia nge mea ua whai. Ma ua laka ai kai ni fo e mako ko e oi whamsiranga. Ua laka ia. E wenga o mako le si whamstalai o whai ma mako mori e whamsiranga. Ale fo sa ule whamstalai. Ua sigi aku o ma kereru. E leo langa le ngei Samoa. O lo o kaumika I mai lava le leva ku le epa I kokongu o le palmengi. E leo langa ngei o le nganga le ku le epa. Ia u fast food kau sanga o kongo palmengi. A le whaka sau so le. E la ngona le whanoa noa I le tūlanga le wa iai ia le toina. Le sunga ia tule epa sa ilele mali le ngoi. E la ngona lava le whanau noa I le tūlanga le wa iai le lona soifua. O lona soifua tau tua sa iai se tātou atunu. Mai le fia o tau sanga o avea mataitai o se tātou malo. O se tasi nei o taitai sa ave o mai iai le whaalo alo a tangata nu o sa moa a toa mai lava I le a inga sa le vi. O ta māmatina matua o li mwhai pule, se ia o lava ina I tātou whanau iti. O ke la ngonga, e le aise tangata sa le whaalo alo, I le awhionga I atu I le epa. Aise a, ona o le sa avea mataitai o le malo. Sa taitai ia le tātou malo, mai le ova mai le lua se fulu tausanga. So, e le tau mate foi, le tele o ana ngā luenga sa whai mo le ati nae asi o tātou atunu. Ai pētai, o le tūlanga leo pe fo linga mai ua manino atu le sila le atunu. I le tūlanga leo tūlai mai ai le sunga ia atu le epa. Ua matua I le ai lava se anganga o le whaaloalo, o se anganga o se alofa, misi ako. O le awha koa kako I loa ku ngeile ku ainga ka ngaka, e iai le ka ngaka nge ku le epa. Talu mai, le taimi o lana nofo inga. O le awha koa kako I loa ngei akua, o tuila epa o stangata e le ia lofa I tangata sa moa le tangata le latunu e le iai ma se mea tau o le alofa. E le iai ma se mea tau o le vaai le vāwhea loa loai. Vāwhea loa loai. Le ise mea misi ako. Anga o se ka ngaka e alofa ma whaalo ngia isi tangata e pei o le tātou whaalo sa avi iai.
o kai minge o kaunga malolo. A leo vai ku ngai le ai. E le aila. Le aila ele ko e mai maua ia se fasi fa alo asis. E fa fea fa alo se sin ngai kangaka. Ai kau fa fonga ku upo la lafo ila fionga fonga fetalai ua tu la i mai le taimi le nei. O ke ofo le ngai kangaka sole. Ole vai tau le nei ua ese fo il pai inga o tu la i mai taimi nei. Ele fa pea e ke ola i la vai fa vaudunga ngai fonga ele sa ilele. Se va ainga la kuwa o ele pu o fai alo le mafau. E ke le o mafau o le afionga le fonga fetalai o alo mawhanau ale tu malo sa o lato ave yel fa alo. E se va ailo fa aluma malo ku maua lalo inga o lea tamali o lea tunuu. O lea fo e ua tu mai le tofia fonga fetalai i le nei fo i vaitau. Ua tuana i atu isi pae inga. Sa fa alo ngia fo ia afionga fonga fetalai. Ua tu malo isi. Mo fai ilangi fo launga nisi o tamali o ila tau sa lotoi i te tonu le fono fai stu la fono. E li poi ai upu ale atunu. Ua o mai li ngei vai tau ua sui foi launga tupulanga. Ao le ke lau mai fai mai ia. Ia e le ako se di mo lang pai inga. Ai vai a kupe e fia poko. E fia kamai. Ai fa valvalea. So le. Au ke ofo ia a inga le kai. Sila foi Samoa. O le tuila epa le kuila epa le kanga kalea. O le kuila epa me le a inga le kai. Se va ai le mea le iyo o le mafau fau al koe inga. Ia. Ua faa mau wa koe ku faa mau lalo inga e kuila epa longa ia lava tali. Longa ia lava uso. Tuila epa. O le fatu a maea ona faa ele swafa ila fionga ile fonga fetalai tu ile epa. Saka kau o ku ule leilonga mafau fau le mea lea. Pe afa a pea o awa o ia le alu malau longa kamai. Ele malama. Nga o ia. O a usa faya kula fonga sa kau ko mai ko ke sili me kia o kula fonga. Ai ko si sila sa mo ile melo fai. O lona uso tu ofe. O lona talii. O le ale mea le tamai whailonga kalii. Pe ai loa ua pula la ngotolo na soifua. A talii, sao? Sao whai mai lalo. Ia, tantala noa wha soa. Sosoania tia oe, a poa ia tia te oe, a walu manai. O lou a inga, a wā tatele mafuta mai pe, ia o te langona, ua umafoilo malos. Paule mea le taimi nei, ia o le vāwa umale atua. Ai ole atu o tia te oe au wha manuyanga e te tautua isi o ta ainga ia masi au whanau tautua nā tato ainga poto hiko se sinai ale mea kune e pale fai ua ia wha mainga longa lava kali ua ia wha mawalalo ko mawalalo inga longa kali i upu amu ma upu wha aula ka ingo e sore ka ingo e. Ua makua i le aise mamalu o kokoe ringei koe inga. O ke ofo voia uia i longa ko o lua malanga whaangau. O longa ko o lua malanga whaangau. Ai e se ko o lua ngi kaka kule epa. E se ko o lua. E sanga whaangau. Pon mea o lai fia ia i le wha mainga lau wha mainga mai ei asisira koe lea kungu. Ia lele. E kulia ko fonga whakalai, ai whai mai, o longa winga, o le mea ale lela i kako whainga malo, kuli whakalai whai kala, o e kuli ia le, ia se sui whai pule whai kakala. Se wa aia, e ese le whai kakala, e ese le mawhau mal palau vale, i le tai o le atunu. Anga palau vale aksesia o i kaimi o e palmia, o le alau mea whai. Anga palau vale se sia o el kaimio e palemia o le alau me fai.
E kuli moku mal palemenge, ole upumong yare nga. E kuli moku mal palemenge, mau kingo ai kongi fal pui pui. Mau kingo ai kongi fal pui pui. Aia oi. E laki o ngai fa malolo oi. Olo o faya la mea tonu le fionga, ile fofonga fetalai, e tusa ai ma Ke ofo sole ngi koe inga sole. Fai mai ngi kala. Ia, au ala ka fao ai palau wale o sisia oe ai sau ka umal fonga fetalai. E kulia oi. Si kau sila ile tangata kau kala ai le mafau. Anga fa pera wa os fai pule. Ai ka o palmia ka o ka fao I fafo ka o ingus ka kofe fafo pos farkalapu pos e papu fai ka kala sua ai ke u alo wa o sok sa pala vale ya oi. E mafainga e sau avel fong fe kalai ngau pala vale ya oi o farkalapu ka fao. E mafai. Le ai. E ku ua meanga kokong. Ole maotafono o palmene, ole lokoa a koe puipuinga. A ole mea piko sili onga makaukia, olo palau vale ile taita ile malo. Nga o oe le kangaka mua wa ele mafau e palau vale kai ka el malo. Mo ya. Karsia iska ka la fox palau vale ya o se me feko ai. Nga e lola ior ki ngal mea. Aulo walu lea fau kala se fa se ma fau ole ku fai mai ole fonga fekalai fa sala ka fai kakala pale mengi fai kakala oi fai kakala oe ko akasinga ke fai kakala o pelo ngu tengu ko fa fingi tu lo la vale tu pati na mata mai tai tu lo la Nanga maka o kia le wha luma le whai ainga le tai so le wakaunga kongi le swafa lea ave ese swafa nanga o whaisile mawhau whau e le pulea o le ainga le tai ai la ngona le wa lofa I le tumalo ona ole sui e wha me melo mai ai le pa ia ma le malo le tumalo Ua tūma ua lunga mai le tūmalo I le tofinga ua whae e atu I lana fionga I le latou sui. O lea a fionga I le fofonga fetalai. O te le mai loa iai whaasa o mai au pesa iai se fonga fetalai tō fia mai ai ngole tai. O le kaimi mua le ngei whaasa o mai au. Ale ale mea koe ingalo whai lo whai. O whai il wha le mawhau. Ele a maia ngeo kausanga ma se uminga I konga palemenge. Le ai, ele a maia I konga palemenge. Ai se a, leanga o le lou malonga fuaka, o le tai malona taanga. E ke le o la whavavau a iai a veo e masui palemenge. Le ai, e ile kaimi e wala au ma iai le atua ia te oi. Ea, a e alu ala lunga e mawhai anga e koe e mawhai ngai. Le ai. E pei ia le fionga lau le mali e toa. E iai le si tangata e seli atu ia te oi. A e loa ua o mai lau taimi e te le to e ngawhati airinga luenga. A e ua uma ona e tā pena sesi tangata ia sili atu ia te oi. A le ale mea koe inga le whai. Me, myself and I. No one is a part of me. I am the only one. The only one. Ka ingo e. Maka ngā. O isi kaimi o kere kua ia I fo ia le au whaasalau. Ia o aia se whaasalau le ai se whai ai ma se mawhau. La alua e kurikuri. Aia o whaapea. Tole, sau o le ilam ka upule fia. Tole, sau o le ilam ka upule fia. Wha koe fo. Nanga luka koe lo aku. Le mele ngu fai. Wha pea lo ele aia o la walu lo e wha sau I kua. Wingor ka ngaka. Wale koe wa ave e sea e le atua le mamalu. O ke manga kua ia le a fo.
whetalainga le tua ia kaino. Kaino e. O whea lo so. Mai e ke whesiri mau ke almu whea vea iso uso. Whea koe fo I vea karangoa vea ngale Nan meng fai. Ele I whaapea nga whasioti e le tua. Na tu o lava e le tua ia whea lua I wha loa inga I le lalolangi e nei. Sorry ase mea, o musman whasoa. Ele koe iais whaaloalo e koe ku ingaku koe ingale aisea. Langa ua kau le ka. Ma ua makua I le ai se mea e kau o se whaaloalo I so o se tangata nu o le atunu. Puloku. Aua. Ele se au na tapa au sili lang. Le ai. O le whanau o le atua. Sa ave I adi kālengi. Ave ili mea alofa. Si le fia le atua. Le whangan mea alofa. Ave esen mea alofa. Le almela wa e kaimingei. Ngā koko wa e koe pese vale. Tu lau lava le upo toa tia. O le mea po e piko siringa o ngā ofoi. O le kumalo. Po le a e se sila mai le kumalo la ko sui. Ua whaka singa ma whakau valea inga le suafa le tumalo. Po fia. Po ingo iai. Po le mea. Kuai pea. Kuai pea awalua kwa alua ialua. Nei al mele tamfa e moli atu. O se manuia mole tumalo. Awa. O le fianga al palimia. Malwhainga malo. E nau ia manuia malaunga tasia tutusa umai tumalo u malava e lefa au pe fa tu au. Au leva ia tu la tunu. I le mea le wasawa ia. Le lo makua ialu whainga malo e whailok ngalweng. E ai le posta le HLPP nga sa whai mai lunga e whaasanga mai whainga malo whai mai. Ka kou pisa soo ma kou wā mama ai le oe wa ai whale mai le arwa kukulu. Sale. Se o kok whapenga. Ia ala kou whai mai le whainga malo le whako asfuru kolu fia vai aso kan kulai mai. Ai le oe whasidit kou kai ingal pole alme o kukulu ia le hafoi. Ua kukulu ai whale mai. Koe fai mlei mai ka ko mea. Awar kau kuwai. Awar kuwai e paku ale maka. Lo fa aulai. Lau kamo prots. Ole a kako va ili kala anga sa o arkangaka. Kala anga sa o arkangaka. Mafolinga ia kau ke vai kuai yang fa sala launga ia sau Folinga ia kau ke o kakala pulok. Eles kakale le mo ia. Ele e kukusa le pulok makule epa. Se va ai sau ai le palemia. Sawa kusam pulok. Oi sorry ya kangaka. Tu lo lava pa ia swafa. Sau asa ilele mat palemia tamale atunu sau aku sam kangaka. Ole le wa ia. Ba ile se ula. Ole le wa ia kako koi inga. Kuai kukusa le kuai levo kukusa makangaka mele wai. Fa mai. Pe losa we fa to ese mai ile tu. E mesel ainga male tu malo. That's fina. Ia e tatau. Ai mol tangata fo le e fa valvalia. Tailo e pesa ngi pena na foi mai o ia wa se wa Le ai ma se salamoa o ia. Ai fato ese ali salamo mai mau kai. Mai mau tai. Ai fato ese ona o e salamo moni ale mele na e foi. Ia on tau ele le se manatu e tau fa mangalo ia. Ai ula la tau ia. O tangata on to ile ai se fai ai. Eu alla to ainga mo to ile ma se shola to ainga fie. Me foi nga lenga le ai se sio no so e na o ye la to no foi en bela no foi. Le foto to talat nei me. Ona mo to ile le matal no nga mo no so le. On to ile fie e yo tamana. Le fie e ona me le olanga pepelo ta mitile en kamale.
Ole ma e o ala ko ai ngau ma ko I pepelo ani ka. Yo. Ma ko I fi e fo ia na yo nei au so ia e tasia si on to fine na e tapo sale no o ie le. Lo no no sfulu tausan. Ana fai mai al tala te nei na. Faftai o le o vai e tu ina yo tu ngane o mo. Fatastasi mai le so. A waile ai se mea mato a inga na fai. E mawai e fatasta singa le. Ai so ai fung. O le ula le ka apengi le ai. Tartalu ai. O le makua I whawhia poko a ai le se poko i. O la ufo ila na wa I el tata. Nanga or kanga kai whawalwalia. E le kai anga ke ai mea ia e kupungi. Ko e fia te le tangata e whaonga tangata. Fia te le whaonga tangata, fia e whaianga mea ia voile le take le attention no tangata. Ai alola le tūla whonu. Pe ala kulola I erka kai la kulo e pōlo ia makpongi. Ma veang ka mo e ka mai e kula whonu. O mea e whetu e voile. E ala ia. Tailo iei. A tātou fwoi sa mo. E alo al fwoi les kai mile ke kula whonu. Ai la kwa abisa o lu mal leo am kwa fasi falle ya yung sal valole kung ul leo fai o le o mo fasi ala ka ki o awal luka mo Ore ka ngakarngi o puloku. Ore makua le ai as fai ai. Ia ole moli mau le na se tasia tamali I fo I le porkalami atona na salto fa fonga iai. Porkalami le sunga ia tu le epa whaftai. Le tamali I le na e les ka mai ka ngaka. E fai singa maululunga fai longa ka ngaka. E le orka konga le ngō whaka sisu e ma puloku pasi whau ia stamali inia. Ala ia kauwhi au sia puloku ele I pasi se lo ia. A ole sau o le fia pokonga sau e makau kia. Ia ole nā ua moli mau sa o fea e au mai. Le arala whai aku ia o kou e fia e afu. E maka mara mai fu malangolango puloku. O kou isi ka ngaka ngai wha o ngai puloku. Ele se kala pepe loa kala lea ele se kala faku o le kala e sau sa oa mai I koko iwi maaango o le kako kama o ka ngaka. Le kupu o au langolango a ka ngaka. O le kupu nga au vaenga I langolango a ka ngaka. O au nga ka ngaka. Le whawalea ka ngaka. O le tangata o le makua I le ai as fai ai. E o ai lako ainga makua I le ai a masese lako ainga e fia iai. Le ai masesi o nga uso e manga nga o e aluaku lake ngofo. Whafofonga le lei mea o kou. O mafua anga ua lai o nga makua ingo. Ia vai la New Zealand. Makua ingo pipilo ia uso oifo. Le ala ufa maongia mai I. Le tangata sa matala noa. Sa ia tau tino mai o ia lake ka sengi. First cousin makangaka. Le ala ufa maongia mai I. Fai mai si usarenga. E makua I le ai masese lako a inga fia ai. Ia le wo oi ka sengi. A maka mai le tuafa fine mauso ka ngaka. Le wo oi ka sengi. Le ai masese fia iai. Le ai masese o ngauso e manga o e la ke ngofo. O le uso leo foi lea makua I le fia ia onga o leo langa pepelo. O le leo. Leo la tau te tausitu la fono. E le fia ai se a. E a fia I longa tamali anga. E a fia I lona ngaluenga. E a fia ia malona ainga. E a fia ia mona uso. Ai maise o siona tua fafine o le tamai taisa. Tu lou lava le pa ia ma le malu o le tamai taisa. Kapo sa. Simba aia. E o a I le lako a inga makua I pepelo a ringi kanka. Se vai ai.
E whawhewhea o ngā karikongu, ka ngaka ie lango i a ka ngaka. E o yo ngā uso mong ko whawhingi o longa a inga a koa, makua e sasa i a pepelo al ka hakangi o ka ngaka. Makau kia a, ka lo whaisi au lango. Ia, whawhetai, whai maile sau noanga si tamaitai sa. Whawhekai wa ai aku ngai onga kuangange, ua mawhai o na wha atasi. In whamanatuina lo na aso soifua, ia manuia lava lea soifua e ate oe fo i tamaitai sa. Hai mai, whawhekai wa ai aku on whaing whakaskasi aku ngai onga kuangange, i lo na aso soifua. O longa winga. O le ula leo kangaka, lea e maa le pelepe ai le ainga, maa le pelepe yo ngā uso marong kua whawhingi. Se kōkari kongoe. O le mafua anga, o le fia poko, ai lipi ma se poko. Le fia poko a le sau lau va lea ma yei kangaka. Lau ma ye le unya o onga. Lau le ia le sa ave ma pale mia, na fianga na sau whaapiko. E le whao ua. Lau la le whainga malolo mai ngei e vā lea, e le ingi whai longa. Se ka kova ai o le ua whai ko kongo onga koko mau sole. O a umakua i le mawhai a ngō whai e se me wapenga. Lau so kua whinge valea, lau so kause valea. E se wa ai wo i onga koko maunga anga o whai ai a mio makangange kaka. E fia kere kaka leo puro koe whao ngaka. E iais whamaunginga. E iais whamaunginga o saunoanga leo. E fia kere kaka leo puro koe whao ngaka. E iai, yes. Whawalea puloku e ka ngaka ia nai tangata. Nai unga li ma nai a inga. I kupe o siksengi, whawalea. Whao ngā ka ngaka maua mairi kupe, ngaoi, o le mea ngaka ora ngaoi. Whao ngā ia unga li maua mairi kupe, whao ngā. Lea fo inga ke whao ngā anga le au lango lea. Le au lango lea whai mai. E pesta puloku, lua ke le kusama puloku, ia aiala i o kou vale. Aiala i o kou vale, wantila ia. Pese akua. E fia kere ka lea e take le attention po le whaavalea ka ngaka. O kou sila la iai kala anga ngaka. O inga sawa ia mea ia. O ngā koko lava iwi ma ango. O ngā uso o lontua fini. Wha maolunga. E le kea. Aise a langa e valea. E whaaval valea. Nea fo lau whao ngā mai e kangaka ia. E whaavalea kua. Mavalea ia. Ne lau penga se 5 ka la pes fulu. Ai ua kalia. O ngā whaaval valea. Masau lea whai mailonga whaalea kea. Mai ua i lava inga saule le ma fau. Ma ua le ai lava se kua oi o longa le ango. O ngā lea. O kangaka e whaaval valea. O le mea la lau ke aka i kangaka ia lango ia kangaka. Tole, o le makua i vāle a sole. Kalosia ai kou whaafonga mai. Ia kou whai kekeri. Ngai whao ngā au koe puloku. Whavalea au koe puloku. O le pau al mele mga au puloku o le kou attention. Ia ngā kou vivi, ia yala, ia puloku, ka ngaka. Ai ngoi. E whaisinga mata ngā tele o le kalaanga kakaro puloku ai sea. Ona, a kou whaafofonga le lei ilanga kalangoa mai lunga o ngā whasalaunga. Mai ia tātou whialwhani. Ia aua le lau vavale mai maua tātou whialwhani. Mai tātou maua le fina ngalo le atua, ma le nei, ma le nama, ma le leo a se ko sila ilonga loko i whale. Sila ilonga loko i whale. O ngā ia lea ma le pelepe a ilonga uso. O le ka ngaka ko akasi lea e ma le pelepe a ilonga uso. Ai se a, wha maualunga. Pepelo. Kau whavalea.
Ko ka kongu la ia. Wo ko sila la ia ile merengo fa yaku ai. A ko fa fo fonga le body language. Ole saunga o langa kaukala. Manya, ia tō waralofa, I lau tatou atu kisimasi. I o tatou maulanga ngole tua. Ole wha mangalo mane, tatou whai mea fia. Ie, ngā oi. Oa whai mea fia. Ba airo loko I whale. Aua e ke saufa valea ka ngaka. Aua e ke saufa valea ka ngaka. O leo ko leala o makuai wha mauku ai I. O puloku e leo ska ngaka lelei. E ma ele o skangaka ele o koiloa kea pe ma. Ele o koiloa. Le ki oa fo inga I ngauso. O inge whaafe vai ia o ka ngaka. Fe ai ngai o fe ese ai. Fai mai a si tua fine. O fia whavekai o wa ai aku I o ngauso o koe poko aku. Ai sea, bole e ka ngaka lenga male pere mea. O ka lepe fale, o le ai ngaoi, o le whao mea. Ka ngaka leo ka ngaka. Kankare o kangaka. Lea fu ka koi lo kui. Ele hei se lo I asi mea. Wa ai o kou ie le fai mai e wha kau male asia. Ia ngau koi loa o kangaka e kau whavalea. Ole makua pepelo ngu mera kasi so le. Ae. E fiu wala e koe sola I fea ma fai mai anga upu fea ngale pe e forfola al maa fale mai. Pe kau keu maa fale mai. O lea walua I mai ama moli mauola mai o ngauso. Lea ima se seo la koe fifi ai. Makua I ingo e o I onga kasengi. Pua I ingo ya onga lea. Pepelo. O ai longa a inga. Ionga koko maonga iwi ma ango. Ua makua I o ai le wha alea lofa. Male pepelo ale ngei ka ngaka. O ka ngaka maka vai kasi. Se o ka fia ngei aso seo. O ka vai aku. Esa o keron me o fia ai. O fia. I ka ngaka I lago ya puloku. Makua I va lea ya ka ngaka so. Kua I va lea ya ka ngaka. Se ilo sika mai va enga lang polkala mengo. Ngo maka I oka ai moenga mo maka I ngafia. Sau al whaafia mi o kongu le ngei mane ngā Au ke wa ai aku nalo I comments aka ngaka. E ila maka ia sa lalo wa vale me kia ulo polo kam. Ke vai aku sole. Le alu. Lau afia ngā sala sau le ngei tu lau lava swafa. Ma lo lava se e moni wha maoni. Le alan mele wa iai. Whai mai a uso. Mare tua whinga ka ngaka. E leo ska ngaka lei. E o I ko kongo le a inga e pepelo. Kau wha valea. Ma e le lei kere ngaka lo puloku I le wha o ka ngaka. Sorry o ka ngaka. I le wha o ngā inga o ka ngaka. E maua yang kupi. Wa va ai iai wha mao nginga I e lau vivilu mai. Talo whae nai a inga. Le ai kuli kupi. Le ai kuli kupi. Sole. Arka haka pe wa wha malai a inga. Wa wha peo lainga leo langa. E lei ma se kea. O ia kau kala mei lunga runga langa polkala me pe I le angelu. A lea nai wha maungia mai kala ia. Sole. Ale makua lea ka ngaka I lea foi. Attention. Koloa mali attention. Wha valea ka ngaka. Sole. Talo fai si au lango. Ole mea ngau fia ai. Ia wanti la ola ia makua I lango apulo. E kukusa le lei apu ia ka ngakama papastui kaimingei. Ngale attention ale manga o ai male manera. Ole manera ale mele manga o ko luale. Kusal melo vai aku peia wa kaunga fai poipo ko luale. Kang fai poipo wai. E fe so ka I le leo e ila so tanga kau fa valea. E ila so kanga me kau pepelo. Ia mai mala so kanga me fangal ka ole ngoi. Lo fa olai. Ai. Lavar nga fa so nge yaso. Lavar nga fa so nge yaso. Yang ole ua tulata for time ole. Fai wenga ne yaso. Ya. Alwe su e singa lunch. Ne lo pola me
Pea kau whasai mingi ole mea le ia se manera au wa ke pore ngalo enjoy ya ole mea ua maua ai kofe Milo alai safa popo sola alai safa popo asa langi lai lunga le elengi falai elengi koe mangkua ia so ia le usuda onga ya ole nga ai fa fetai tele Samoa ila o tau whaafonga mai fa fetai ila tau longa lango fa pea lava iai se ngangana po se upu ua tau le tamali ila tau whaafonga fa mangalo mai la tau auna o le tau mawhai lava watu le whaasoa i se tūlanga talawhia ngai ma le tau whaafonga ia a tonu o te talosia ia o ngā fo'i nai whi au la iti whaatau wa lava le au auna ai tau whai lava ia o ngā iei nai whi au a tonu whaamarusia i fo'i tau whainga se tātou whainga malo ia makau ku ki ai fo'i lau kau whaleanga male au male kau ai tau whainga lava ia whaasoa tu lava mus i mata upu moni male wha ma honi no wa mea pero ai loa i mea pero koe ave ese lava koe ave ese lava ai toi whamanatu like subscribe ile ka ko channel o pole le share ai like ka subscribe ia masinga kau comment ngale a mai so fina ngalo le fesidinga ku kwai tato toi feloa i foi le aso i luma fa manu ia tele le tua tawon manga malava toyo le nei aso mai a mus malfa so Malacca Malaysia fa sai fua